agalah don nuach TG Cahar ag seacht. Bhí Seán, Mícheál agus Bríd san anad siopadóireachta, bhí an áit dubh le daoine. Hí siad síos le na scíligan. Bhí siad turseach tríochta tnáte magras na siopadóireacht le coplaúireach leig. Hannig tuairisceoir agus a cheamradar ad leo. Hasta an tuairisceoir cupla ceiste chorarú. Bhí áhas ar a chluisteal gur a gail gacha. Cé gur siad nearhíse, bhí siad brásásta chuid ceistenaí a ragart. An tábhar cainte bhí ige ná síl an duine óig. Hasta a go tuairimí bhé. An ur siad sunna nó míhonna. I braban na súl churú tústa sin tafada. Dúirt Seán nach ra mór an airgid ag daoine óga be bhrális posta bheige. Dúirt Bríd gur anmhrú a baint leis scail agus scrúdaithe. Bhí siad an tuairim go gur an tuismóirí leis an stras agus brú seo. Dadú Mícheál go mín feiban ag daoine óga ach bhui sé gur go leor buntaistí a baint le síl an duine óig. Luair sé an Tom Sear, BMA agus an síl sóisialta. Bhí siad ar fad lán sásta leis na freagraí a thug siad. Bheis siad gur chrucha siad go maith. Díar siad den tuairisceoir cinúir go muid siad le feiceáil. Dúirt sé go mbeadh an bhír le feiceáil ar nuacht TG Cahar. Gá sé buíochas leo agus thug sé tíléinte agus capíní de chuid TG Cahar dóibh. Bhí siad ar fad ag cnú leis an nuacht ag seacht. Hí Bríd agus a teilech a scór na telefíse. Tar éis na míre, bhí a dúrimí héin ag gatainne. Dúirt máthar Bhríd gur sí anhá agus anspéisiúil. Bhí intas ar ahar Bhríd go mochaíonn sí fí bhrú, níor inta sé lé ar chorbe.